Solo 5 millas y ahora vamos al cerro aquel de hiking. Va a estar caliente, pero eso es lo que quiero buscar, perderme en el cerro. Vamos para allá. Tengo miedo que se tire. Tan chiquito ya con Rockstar tomando. Te va a regañar tu mamá, Tengo miedo que se va a tirar en mi teléfono. Ay, Kip. No se va a tirar eso. Levántalo, levántalo. Te va a tirar, ya no vas a tener que tomar nada. Sí, es tuyo. Ah, sí. O sea, tu madre que andas tomando Rockstar. Ay, ay, esta carretera. Hasta que por fin. Voy a sacarlo para piernas. Sácalo para acá, sácalo para acá. Sí, ahí ese. ¿Ah? ¿Te acuerdas? ¿Te acuerdas? Vamos a caminar unos cuantos millas. I wish I found some better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice that sang some better words. I wish I found some chords in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time I sang. I was told when I get older all my fears would shrink, but now I'm insecure and I care what people think. My name's Blurry Face and I care what you think. My name's Blurry Face and I care what you think. Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now us to stop. ¿Cómo llegamos? Pues llegamos 3 millas. 3 millas. Ya hemos hecho 4, pero ando cansado también. Pero lo bueno es que viniste a tirar lo que te comiste ayer. ¿Ya viste que hay más carros parqueados? ¿Ya viste que hay más carros parqueados? Listo. Vamos para la otra. Fíjense. Adiós. ¿Ah?